Ba ndolo o Kristo Yesu nde dindolo na musango babelongolasu o dina la tete munana mudi musangi. Amen. O nyola jowela sula bunu bwa wenge dimalalanga o kalata Yoane bepasi belalu miemba mutoba na samba. Ndena dimalangamo isele na dilonge nduta munu mwenge mwa esuku sondi ebanja babonde dikolongo no sengane mo yabe pete penya. Yabe pete penya e yabe penya. Yabe pete penya e yabe penya. Sango mona yabe pete penya e yabe penya. Yabe pete penya e yabe penya. Ba Yesu mona yabe pete penya e yabe penya. Yabe pete penya e yabe penya. Musunge di mona yabe pete penya e yabe penya. Yabe pete penya e yabe penya. Bana Kristo mona yabe pete penya e yabe penya. Yabe pete penya e yabe penya. Yohane bepasi belalo miemba mutoba na samba otene etela bena nje ema ya bene eyobo ye nde eyobo nje pe ema ya be na mudi ye nde mudi osinyakana na kwalan wana binyo langamen yabe penya. Bona tete na bona yeye. Yene pasakala te ngusa miemba japlande so bwaten mambo maba yabela penya nde na beteledi bebola be na nje eyabe ne yobo ye nde yobo nje pe ma yabe na mudi ye nde mudi. Abandolo olangwa lambale na bwele ba jiba bwa yande miba. Tina la pia pe di ma yande pia. Tonjika bwele buma ye bipuma bedi wingi san na momene bu bwele ke bende bwele bamba diba. Ebanja bupisane neni bwele bweno ebeye dao nde bepuma pe be mabeno. Buka na nika dolo la bwele di mawana pende dolo la bipuma. Bona tete na bona yeye. Dinyungumente edinge dinga Petro ke jena pete di wele o tele ye bisomo mene na sontane nje ye o tete na ye ne yala na nje ema ya bene yobo yende yobo nje pe ema ya bene mudi muto mudi msangi yende mudi. Petro o Mateo domla be pase na mtoba mwemba dom na mtoba awedi obuisi selambo la betan sedi na kwala na Yesu ende Kristo muna lobala ndedi. Nde mponda ye na mudi mu potino na mo na eyobo ena ane ya mo la musemwa mwa momene inebe na kumba ponda e atimbitobo sangu kapoka nje diyokino o bonde bibolo beyobo nde moto nye na numa ya be penya nika ya pale kwa na numa ya be na mudi to numa ya be o mudi musangi amanana pe momene na bipuma bao bibende nume na mayabe mao odija ndandi bipuma ba mudi banga meno sobe olongela bana baluba sena muyao ndolo nanika bote ya ponda moto ewedi no obe munyenge odimene di mapule eto tutele bapepe wele be munyenge tungu ya na mlemi mwange ya ke dongolena lelau ainongi mo mwenya abandolo o Yesu diabwate nyonga bipuma bamudi diabwate nyonga bipuma bamudi di nonge ngaba obolane nde mudi mwasu suwabele na mudi musangi tongwenani kabuka te lejena no diwele o Jose nge na yebiso na dube lasu nge emayabe ne yobo to na maya yende eyobo to maya nde nge pe mayabe na mudi yende mudi papa loba abe biso na dibole longela sula mudi edube dinonge mo mwenya ndena diwele pe obia njedi be no bwam obola to njedi si be no bwam edube ebe na loba nya bedi biso bo mbunya na yene yala momene pende ongwane biso na dinonge mwenya ni nyongi na yene to eyabela penya yabela penya o dina la Kristo Yesu sangu. Amen. Etenge ntete nokusane biso masoma onyola bonbunya onyola ewe ya lunge nde na onyola mikusa na bana banywe ya olondiselika kilongo omonya mote wabeye mikusa na bana banywe na bawande mudimongo tobotobo oliele pendedi na mo mu mudi musangi mube musina obolo bwa longe la moto te mabele wa onyola mwemba mwasu nde mwemba mongo na belidi bongo bewele bekengenge otete nao iwele pe ojemba janda la betemedite na la ebeedite na la Yesu Kristo ya awa ndonga mentonje tonga na mudi mongo msangi olene bana bongo mudi mpepe mudi mwa mudi mwa nginya na mudi mwa ndolo weni epuma mudite e malombono nde matanga ma bato babenama pe makenja tele winda mo ya sango bwesele na jo kilongo disibe bana bongo ndine bolango ombuta na uyese pe iwele ubolane o dina la Kristo Yesu sango atetenya sunye omoyo Dina longo di duba beja ni alongo diye. Jemi alongo di bolane wase kana jenomoi. Bola biso da wenge kana mia mese. Lakise mause masu kana biso pedi malakiseno mause mababa mausane biso. Usidiele biso makekisa nde sungande biso bobe. Ebanja jani ajende longo na nginya na sesa bebe bese. Amen. Yehova loba momene anamse. Anamse tanga namse. Odinala Kristo Yesu. Amen.